Lo Collectiu Occitan, que recampa 12 associacions e moviments, ven de s'acampar a l'Ostal d'Occitània a Tolosa. De qu'a decidit? E ben, a decidit de relançar l'accion per l'occitan a la television, per aver de vertadièras cadenas regionalas, donc reprenent las revendicacions qu'aviam, que son, bon, estat un pauc congeladas per lo virus, mais bon, a l'epòca, quand même, cal ben pensar que entre 17, 18 e 19, aviam capitat d'aver gaireben 700 comunas que votèron de vòt, de mocion per nòstras revendicacions sus mai d'occitan cada jorn a la television, que n'i age mai, e puèi d'aver una cadena France 3 que siegue mai, encara mai una vertadièra cadena regionala e de prendre lo modèl còrs, de Corsega, per de que i a quicòm de plan interessant que se passa alai. Per tornar a lançar la revendicacion, ja i a d'aperitius anonciats. Vaquí, òm va començar per faire dos aperitius, un a Tolosa e un a Montpelhièr, davant France 3, d'aperitiu revendicatiu, mais enfin, bon, la revendicacion braveta, mais bon, i cal anar e cal tornar partir. Avètz parlat tanben del Jornalet, qu'es lo sol que demòra coma luòc de formacion en lenga occitana, per lo sosténer. Vaquí, nos cal sosténer lo Jornalet. Avèm perdut d'aisinas, avèm perdut de las grandas manifestacions, avèm perdut de la setmana. Alors, i a totjorn de rasons qu'es pas perfièch, mas enfin, lo melhor l'esperam. Alors, donc, aquí i a una aisina fòrça importanta, qu'es panoccitana, qu'es la possibilitat, es ja un forum, mas que pòt s'espandir. Lo budget que i a es miserable, i a pas d'argent de las collectivitats de nòstre costat, mas mème al nivèl del moviment d'òc, i a pas una accion pro fòrta per sosténer. Donc devèm absoludament metre en plaça un moviment de sosten, de sosten financièr e de sosten atanben intellectual, per faire que lo Jornalet, qu'es una aisina fondamentala per la dignitat de la lenga, per un foncionament normal, on a un quotidian, cada jorn, tot en òc, es pequelet, mas bon, ja i es, es a partir d'aquí que nos caldrà desenvolopar. E per aquò, s'i cal bolegar, s'i cal botar. Grand mercé, Jean-Louis. E ben, mercés, adiu.